Շաբաթ 11 եւ Կիրակի 12 նոյեմբերին տեղի պիտի ունենայ Հայ Օգնութեան Միութեան Մոնթրեալի Սօսէ մասնաճիւղի վարչութեան կազմակերպած տարեկան աւանդական պազարը, տօնավաճառը, եւ այս առթիւ անգամ մը եւս մենք հոս ենք Հայ Օգնութեան Միութեան գրասենեակէն ներս, եւ մեզի հետ է ատենապետուհին ինք, ընկերուհի Հուրի Զաքարեանը, եւ վարչութեան մօտ պազարի ներկայացուցիչ եւ փոխ ատենապետուհի ընկերուհի Քրիստին Մարգարեանը։ Բարեւ, ինչպէ՞ս էք։ Բարեւ, Թամար։ Բարեւ, Հուրի։ Բարեւ, Թամար։ Ընկերուհի Հուրի, ուրեմն այս տարի գիտենք, որ ձեռնարկներու մեծ մասը զանց առնուած է, նկատի առնելով ներկայ իրավիճակը Արցախի, Հայաստանի եւ այլն, սակայն աս պազարը կարեւոր մէկ ձեռնարկ մըն էր, որ պէտք էր տեղի ունենար։ Աս պազարը մենք 60 տարիներէ աւելի կազմակերպենք եւ ընդհանրապէս ասոր հասոյթը կ'ըլլայ բոլորովին, ամբողջովին մեր Սուրբ Յակոբ Ազգային վարժարանին։ Բայց այս տարի բացառաբար մենք մաս մը պիտի օժանդակենք մեր արցախահայ հայութեան, որ տեղահանուեցան իրենց տուներէն, ինչպէս գիտէք բոլորդ, եւ շատ կարօտ, պէտք ունին ամէն տեսակի օգնութեան։ So, ամէն մեր ձեռնարկներէն մաս մը այս տարի պիտի յատկացնենք արցախահայութեան։ Ընկերուհի Քրիստին, իբր ներկայացուցիչ պազարի յանձնախումբին մօտ, ինչպէ՞ս են տրամադրութիւնները։ Դժուար է, ամէն մարդ տխուր է, բայց կարելինս պիտի ընենք, որ աղուոր պազար մը մէջտեղ բերենք եւ շատ դրամ շահինք, բերենք եւ որ կրնանք բաժնել, օգուտ ունենանք աս տարի։ Եւ այս տարի ի՞նչ նորութիւններ ունիք։ Նորութիւն նորէն նոյն կրպակներն է, Christmas-ի կրպակը կայ, հայկականը կայ, խոհանոցեղէնի կրպակ կայ, տեսակ կերակուրները կան համով, որ ընկերուհիները կ'աշխատին կո, նոյն բաներ, նոյն կրպակներն են, բայց տարբեր բաներ պիտի ունենանք մէջը, նոր ապրանք պիտի գայ։ Ամենէն կարեւորը մանթիներն են։ Ի՞նչ աշխատանք կը տարուի։ Այո, մանթիները արդէն իսկ երեք կամ չորս անգամ արդէն իսկ ըրած ենք եւ բաւական ունինք, եւ տակաւին կ'աշխատին որ ընկերները, եւ մանաւանդ այսօր ունենք Մանթը Madness-ը, որ երիտասարդ մամաներուն քաջալերենք, որ գան, սորվին եւ մեզի օգնեն։ Ամենայն դեպս ուրիշ պիտի փորձենք տարբեր ճաշեր ալ ընել, որ կրպակը բաւական զօրաւոր ըլլայ, որ օգնենք արցախահայութեան, սառած ճաշեր պիտի շինենք եւ advertise ընենք, որ կրնան այդ օրը գնել։ Ինչ լաւ, սառած ճաշերը կրնան տուն տանիլ եւ շաբթուայ մէջ օգտագործել, իսկ setup-ը ինչպէ՞ս պիտի ըլլայ, մէջտեղը սեղաններ, աթոռներ պիտի դրուի՞ն։ Այո, նորէն նոյն ձեւով սեղանները, ճաշերը պիտի ուտեն եւ բոլոր շուրջը կրպակները պիտի շարուած ըլլան։ Իսկ ի՞նչ է այս տարուայ մենիուն։ Սիւպերեկ կայ նորէն եւ կիրակի օրը, սխալ չըսեմ, խաշխաշ, անիկա է ճաշը։ Ընկերուհի Հուրի, կը տեսնեմ սեղանին վրայ շատ գեղեցիկ գոհարեղէններ կան, jewelry-ներ կան, ուրեմն եւ հայկական մոթիֆներով։ Այո, մենք ունենք երկու major հաստատություններ է, հայկական մոթիֆներով վիզնոցներ, ապարանջաներ, ունենք Annette Collection-ը, որ հոս են, եւ ինչպէս գիտէք, Երազ, Լիբանանէն Երազ ապրանք կը բերենք, այս տարի բաւական նոր ապրանք ունեցանք, նոր պայուսակներ ունեցանք եւ յուսով եմ, որ գան եւ մեզի քաջալերեն մեր ժողովուրդը։ Այո, ես նկատեցի, պայուսակները շատ օրիժինալ են, մանաւանդ իրենց վրայի աս նախշերը հայկական, ի՞նչ ունիք ըսելիք ժողովուրդին։ Յուսամ, որ ամէն մարդ գայ եւ մեզի օգնէ, եւ եթէ կ'ուզեն մեզի օգնել կերակուրով, բանով, աւելի անուշեղէն, համով բան մը ունին նէ եփելիք, թող բերեն, ծախենք, նպատակնիս Արցախի ժողովուրդը օգնելու է։ Դպրոցին ալ, բայց աս տարի քիչ մը ասանկ պիտի ընենք։ Այս տարի քիչ մը տարբեր։ Ընկերուհի Հուրի, ձեր պատգամը ի՞նչ է ժողովուրդին։ Մեր պատգամը այն է, որ չի յուսահատինք աս բոլոր եղածներուն, այո, բոլորս ալ քիչ մը ազդուած ենք շատ մեծ ձեւով, բայց չի յուսահատինք, աշխատինք, մեր կարելին ընենք, որ ՀՕՄ-ը ամէն տեղ, ամէն ժամ կը հասնի մեր բոլոր ժողովուրդին, ըլլայ անիկա Հայաստան, ըլլայ անիկա Արցախ, արցախահայութեան եւ ուր որ պէտք է։ Մենք մեր կարելին կ'ընենք, որ այս տարի յաջող պազար մը ունենանք, որ մեզի ալ, մենք ալ մեր կարգին օգնենք մեր հայորդիներուն։ Թէ դպրոցին, թէ Արցախին։ Դուք լսեցիք, սիրելի հեռուստադիտողներ, շաբաթ 11 եւ կիրակի 12 նոյեմբեր կը սպասենք ձեզի մեծ թիւով, Ձեւով մը քով քովի գալ, իրար ալ սփոփել կ'ըլլայ այս նեղ պայմաններու մէջ, եւ թէ օգտակար դարձած կ'ըլլանք թէ մեր հայկական Սուրբ Յակոբ Ազգային վարժարանին եւ արցախահայութեան ընտանիքներուն, որոնք տեղահան եղած են իրենց տուներէն։ Ուրեմն, ձեր վարձքը կատար եւ ցտեսութիւն։ Մենք վայրկեան մը բարձրացանք Աւետիս Ահարոնեան սրահ, ուր տեղի կ'ունենայ Մանթի Մադնեսը։ Ընդհանրապէս երեկոյեան յաճախողները երիտասարդ մամաներ են, որ իրենց գործէն վերջ կու գան եւ այս գործը կը կատարեն։ Առտուայ բաժինը, որ ներկայ էինք, աւելի տարեցներ էին։ Ուրեմն եկէք միասնաբար դիտենք եւ զրուցենք մամաներուն հետ։ Կը փորձեմ կրցածիս չափ գալ եւ օգտակար գտնուիլ ՀՕՄ-ին աշխատանքներուն, ուրեմն, բաւական աղուոր ձեռնարկներ կը պատրաստեն, մանաւանդ այս տարի այս վիճակին եւ circonstance-ներուն մէջը, կ'ուզեմ աւելի օգնել, որպէսզի կարենանք կրցածնուս չափ օգնութիւն բերել Արցախի ռեֆյուժիներու ընտանիքներուն։ Սիլվի, ես կը տեսնեմ, որ շատ վարպետօրէն, կարծեմ, ընտանիքէդ սորված ես աս խմորեղէնի մէջ աշխատիլը, քեզի համար նորութիւն չէ։ Այո, ճիշդ ես, Թամար, ես մանթըն շատ սրտիս մօտիկ է, որովհետեւ մեծ հօրս հայրը, ուրեմն Եգիպտոսէն արդէն գործի սկսեր էին, գիտէք ինչպէս Pâtisserie Arménia-ին աղջիկն եմ, եւ այդպէսով պզտիկ ատենէն, 10 տարեկանէն ի վեր արդէն մանթը կը փաթթէի խանութը, ուրեմն սրտիս շատ մօտիկ է։ Ես իբրեւ անդամ Հայ Օգնութեան ՀՕՄ-ի ըլլալովս աւելի սրտիս մօտիկ է, որովհետեւ գիտեմ, որ գումարին մեծ մասը պիտի նուիրենք ուրեմն Արցախին, եւ ասանկ սրտիս աւելի մօտիկ կու գայ, որ գիտեմ, որ բանի մը պիտի ծառայէ անշուշտ աս մանթըն գնողները։ Էլմա, կը տեսնեմ, որ ընդհանրապէս ամէն տարի Մանթի Մադնեսի որ կու գամ, դուն ներկայ ես, քեզի համար ի՞նչ կը նշանակէ այս օգնութիւնը։ Այս օգնութիւնը շատ կարեւոր է գաղութին համար, ամէն տեսակէտով ՀՕՄ-ը կը հասնի բոլորին, եւ լաւ է, որ կարենանք մենք մեր օգտակարութիւնը տանք, որ կարենան այդ ձեւով հասնին։ Yeah. So, անպայման, անպայման կը քաջալերեմ բոլորին, որ մասնակցին։ Ապրիս, Գարուն։ Գարուն, դուն ե՞րբ սորվեցար մանթի շինել։ Այո, այսօր սորվեցայ։ Եւ ինչպէ՞ս կ'ընես, մեզի ալ կրնա՞ս սորվեցնել։ Այո։ Ինչպէ՞ս կ'ընես։ Ասանկ։ Ահա։ Նաեւ միս ասանկ։ Ապրիս, Գարուն, եւ ինչ արագաշարժ ես։ Դուն կը սիրե՞ս մանթի ուտել։ Այո։ Ինչպէ՞ս կը սիրես ուտել մանթին, վրան ի՞նչ կը դնես։ Հոն կը դնեմ, կը եփի, վերջը կը տանիք մեր տունը։ Գարուն, դուն այսօր որո՞ւ հետ եկած ես։ Մամայիս եւ մօրքուրիս եւ նենեիս հետ։ Ամբողջ ընտանիքով հոս էք այսօր։ Եւ կը սիրե՞ս մանթի շինել եւ օգնել։ Այո։ Ինչո՞ւ համար կը սիրես օգնել։ Կ'ուզես մամային պէս ըլլալ։ Այո։ Գարուն, մեծնաս նէ դուն ալ ՀՕՄ-ուհի պիտի ըլլա՞ս։ Այո։ Ապրիս։ Վաչէ Առաքելեանի ցուցահանդէս՝ նկարչութիւն ապակիի վրայ, կազմակերպութեամբ Մոնթրեալի Հայ Կեդրոնի եւ հովանաւորութեամբ Համազգային Գանատայի Շրջանային Վարչութեան։ Բացումը տեղի կ'ունենայ ուրբաթ 10 նոյեմբեր երեկոյեան ժամը 7-ին Արմէն Գարօ եւ Շաքէ Կիւնճեան կեդրոնին մէջ։ Ցուցահանդէսը կը շարունակուի շաբաթ եւ կիրակի, 11 եւ 12 նոյեմբերին, առաւօտեան ժամը 10-էն երեկոյեան ժամը 8-ը։ Հայ Օգնութեան Միութեան Լաւալի Շուշի մասնաճիւղի վարչութիւնը կը կազմակերպէ իր մասնաճիւղին հիմնադրութեան 30 ամեակի տօնակատարութիւնը, հովանաւորութեամբ Գերաշնորհ Տէր Բաբգէն Արքեպիսկոպոս Չարեանի, առաջնորդ Գանատայի հայոց թեմի։ Օրուայ պատգամաբերն է Լորիկ Սապունճեան Ծատուրեան։ Տեղի կ'ունենայ կիրակի 29 հոկտեմբեր 2023 երեկոյեան ժամը 6-ին Centre Arménien-էն ներս։ Տոմսերը ապահովելու համար հեռաձայնել ընկերուհի Ասքանուշ Հատիտեանին 514-623-4629 կամ ընկերուհի Վերժին Փուչիկեանի 438-871-1338։ Մուտքի նուէրն է 80 դոլար։ Ձեր վճարումները կարելի է կատարել e-transfer-ի միջոցաւ arsshushilawal@gmail.com հասցէով, mot de passe HOM 30։ Ձեռնարկին հասոյթը ամբողջութեամբ պիտի տրամադրուի Արցախի ընտանիքներու օժանդակութեան։ Հայ Հորիզոն ձեզի հետ է այսօր Դորվալի մէջ Forest and Stream շատ գեղեցիկ քլաբէն ներս։ Այսօր հոս տեղի կ'ունենայ Aurora Humanitarian Initiative-ի հանգանակային ճաշկերոյթ ձեռնարկը։ Ուրեմն սոյն ձեռնարկը նախաձեռնութիւնն է Տէր եւ Տիկին Լեւոն եւ Աննա Աֆեաններուն, համանախագահութեամբ Լեւոն Աֆեանի եւ Ջորջ Արմոյանի եւ նախագահութեամբ Նուպար Աֆեանի։ 90 հոգի ներկայ են այսօր հոս, ըլլան անոնք օտար թէ հայ։ Ուրեմն եկէք միասնաբար հետեւինք այսօրուայ յայտագրին։ Օրորան անշուշտ կը կազմակերպէ զանազան մարդասիրական ծրագրեր, որով օգնութիւն բերած ենք 27 տարբեր երկիրների մէջ գործունէութիւններով, մօտ 2.7 միլիոն, այսինքն անձիք օգտագործած են մեր օգնութիւնը եւ ունենք, այսինքն, Օրորա լորիեթները, որոնց միջոցով կապ ստեղծած ենք ամէն աշխարհի շուրջ, մեծ ցանց ստեղծած ենք եւ կշարունակենք այդ ծրագրերը եւ կընդլայնենք։ Aurora is doing wonderful humanitarian activities around the world with their peace laureates in different countries, supporting people, women, children, those who are in need. So I feel the responsibility to be part of this important gathering and any other such activity which help us to continue our work around the world. Being very far away from your country, Afghanistan, and yet you continue your mission to working towards the women's rights. How can you lend a hand to the people in Afghanistan by being in Canada? Yeah, it's very unfortunate after Taliban takeover, we left our country, and I'm living now in Canada, far, far away from my relatives, my family, and my people, and my organization. But still we are working. Usually I'm spending my time online with my colleagues, with my office, and financially through designing projects, implementing projects, we are keeping the ball rolling. So organization like Aurora are supporting us to continue our work, to continue our help to those who are in need, especially for girls and women of Afghanistan, that they are in a very bad situation because of the economic crisis, because of the humanitarian crisis, that Taliban are not allowing them even to go to school or go to work or to have a respectable and dignified job and source of income. So that's why we are working. We are providing them psychosocial wellness program for, yeah, adolescent girls, and we are running our underground home schools. And we are doing a lot of trainings and online activity with our sisters in Afghanistan. Thank you very much for being here, Jamila. Thank you very much. So, Armin, how did you get involved with this initiative? So I have grown up around the initiative and work in Armenia as well. I got bit by the bug early and had been in and out of the country throughout university and after that. In 2015, when we got started, I decided to move over and do what I could to help Aurora get off the ground. And in the interim years, the 8 years since, I've been working a corporate career. About 6 months ago, the opportunity came to join as our first US-based employee and help the prize expand to North America, and I jumped at it. And how do you like it so far? I'm loving it. It's an honor to do the work that I do. I know that gets said a lot. Maybe it's trite now, but I really do feel that any day that I'm doing this work and sharing the stories of our laureates is a great day. And if you can just explain to us a little bit about the process, how do you choose the laureates? Absolutely. So the Aurora Prize is really a process. It's a selection process. It happens, I would say, maybe in three stages, let's say. So first, we have an open call nomination. That launches actually the day after a laureate gets announced. We open up a call. Every year we garner hundreds of nominations. They come from the general public. We also work with organizations that work on the ground, experts in the field, to source nominations. Then the second stage is it goes through a vetting process. It's very thorough. There are multiple stages and specific criteria. First, there's an expert panel of field practitioners, and then it goes on to our selection committee, which are global leaders, former heads of state, Nobel Prize laureates, and they ultimately decide the Aurora laureate. There's another stage, actually, of selection that happens, because when the Aurora laureate receives the prize money, they keep some of it, but then they actually pass on the majority of it to a beneficiary organization of their choosing. Aurora showed that humanity is alive. For me, as an Afghan girl and Afghan woman, I was feeling that humanity has died because nobody heard the cries of Afghan girls and women. All international community knows what's going on in Afghanistan, but nobody is taking any solid stand to pressurize Taliban in a way to change or to compromise in a way or other way. But this was courageous for the Aurora, who showed the courage and showed the solid support and stand with Afghan girls and women. I want to express my deepest gratitude to the Canadian Friends of Aurora Fund. Personally, I want to thank Anna and Levon and Sima and George and Rick and everybody else who's helped make this dinner so successful. Obviously, it's personally a great pleasure for me to be back in Montreal, my first home in North America. When I was 13 and Levon was 15, I keep trying to catch up, but I've never managed. He's very proud of that accomplishment. Our family fled the civil war in Lebanon, just days before the airport closed for the next 4 years. And for my father, this was the second such experience, as he previously fled the Soviet Bulgaria. Canada accepted us overnight as political refugees, offering our family the stability and the safety we've been seeking for generations. there's so much left to do. When you look at the gap between humanitarian aid and humanitarian need, the gap is vast, and unfortunately, it's growing. I can cite some stats. According to the UN, only 30% of the $55.5 billion needed, and that, by the way, is to address only 70% of the people in need that we're aware of are in need, is currently covered. And when I say those types of numbers, certainly when I read those types of numbers, they're unfathomable. It's difficult to understand them. But that doesn't mean that we should look away from them. It actually means that we need to look toward them. That's not a novel concept, but I find people say it and then there's not necessarily something offered for how to do that. We're humbly offering Aurora as a way to do that. And that is really putting the human at the center of humanitarian and surfacing these stories, amplifying their impact, and offering others the chance to come along with us on that journey, or indeed work directly with the laureates that this process surfaces. So I'm here to support, and I believe that this is a beautiful way to know a different community, understand the profound engagement of different communities, and try to see how this Quebec holds so many entrepreneurs that have done so much, but unfortunately not really known. So I'm here to try to know them, talk to them, bring with me in my conferences and coaching all these beautiful ideas, and make sure that we understand what it means to be an immigrant in this country. And what can you tell us about your field, about being an advocate for women's rights in entrepreneurs and all that? There is a lot to be done. There is a lot to be done for entrepreneurs, especially when we talk about gender, and especially for women, and especially on the, add to that when they are immigrants, because there are so many barriers still that do come from perception yet. We, especially when we are mothers, and when we decide that we want to be mothers and entrepreneurs, so the road is not an easy one. So what I do, what I try to do with many others, not on my own, is try to show how many women that came in this country, in this province, became entrepreneurs, great entrepreneurs, but still wives and mothers. And they contribute to the economy of this country. So, yeah. Thank you very much. It's a pleasure. Որտեղ որ հայ կայ եւ կ'ուզեն արտայայտել իրենց երախտագիտութիւնը դէպի անոնց, որոնք 100 տարի առաջ իրենց նախորդներուն օգնած են, այս ծրագիրը կը դառնայ օղակ այդ նոյն օգնութիւնը բերելու զանազան ուրիշներու։ Մենք իբր հայեր ընդհանրապէս ուրիշ հայերու կ'օգնենք եւ ատիկա լաւ է, բայց եթէ սկսինք աշխարհին օգնելու, մեր հանդէպ իրենց մօտեցումը բոլորովին տարբեր կ'ըլլայ եւ մենք ատիկա տեսած ենք անցեալ 20, այսինքն, ասենք, 7 տարի Օրորայի, բայց ընդհանրապէս մեր մեծ գործունեութիւններով շատ մեծ հետաքրքրութիւն կայ, որ ինչպէս ազգ մը, որը ջարդէ անցած է, կրնայ ուրիշ մարդոց, այսինքն, տառապանքին մէջ դեր խաղալ եւ օգնել։ Պարոն Արմոյան, ուրեմն, դուք նախ, կ'ուզենք, որ դուք ձեզի ծանօթացնէք, այսօր co-chair-ն էք այս ձեռնարկին, ուրեմն ո՞վ է Ջորջ Արմոյանը։ Ջորջ Արմոյանը Սուրիա ծնած է, Հալիֆաքս կ'ապրէի մինչեւ 3 տարի առաջ, Մոնթրեալէն օրիորդի հետ ամուսնացայ Սիմէն, so մոնթրեալցի եղայ հիմա վերջին երեք, real estate-ի մէջ եմ, oil and gas-ի մէջ եմ եւ ուրիշ բաներու մէջ եմ, so գործերով կը զբաղինք։ Շատ ուրախ ենք ծանօթանալուս։ Այսօր ինչպէ՞ս քու սրտիդ խօսեցաւ այսօրուայ նպատակը, որ ուզեցիր դուն ալ co-chair-ը ըլլալ։ Ես Նուպար Աֆեանին քանի տարի առաջ ծանօթացած էի, ինքը որ ինծի իրեն եղբայրին Լեւոնին ծանօթացուց, so ես Նուպարին հետ invest ըրած եմ, so անոր համար 2019-ին ինծի հրաւիրեց Հայաստան գալ, որ Aurora-ին բանը տեսնալ, annual event-ը։ So Հայաստան գացի ընտանիքով եւ շատ, շատ աղուոր տպաւորեցան։ Եւ անորմէ վերջը քանի անգամ Նուպարին եւ Լեւոնին հետը տեսնուեցայ եւ շատ սիրեցի իրենց cause-ը։ Գիտեմ, որ հայկական չէ, հայերով կը ցցնենք, որ հայերն ալ կրնան ուրիշներուն ալ օգնել։ Պարոն Ջորջ, ինչ որ լսեցի քիչ առաջ, ինծի ըսիք, որ Հալիֆաքսի մէջ բաւական ճամբաներ կան հայկական, որ դուք դրած էք հայկական անունները։ Չէ, որ Հալիֆաքսի մէջ դա շատ հայկական ճամբայ կայ, քան թէ բնութիւն, բնակչութիւն, so, yeah, կարծեմ, 18 հատ հայկական ճամբայ կայ, so շատ հպարտ ենք, որ անիկա միայն Հալիֆաքս չէ, Ֆլորիդայի մէջ ալ եւ Աթլանթա, Ջորջիայի մէջ ալ դրինք, so կրնանք մենք develop ընենք, նե որ ճամբաներուն կէսը մենք դնենք, so ըսեցինք, որ դնենք, so Արմինիա կայ, Երեւան կայ, ուրիշ Անահիտ կայ, մամայիս անունը Անահիտ է, Անահիտ կայ, Սերոբ կայ, Գոհար կայ, ամէն անունները կայ, so օր մը ձեզի կը հրաւիրենք, որ գալ եւ նկարել եւ տեսնալ։ Անպայման, ուրեմն շատ ուրախ ենք անգամ մը եւս, ձեր վարձքը կատար։ Մերսի, շատ շնորհակալ ենք, քեզի ալ վարձքդ կատար։ Ե՞րբ է յաջորդ Օրորայի մեծ ձեռնարկը, ուր կ'ընտրէք լորեաթը։ Ուրեմն, ամենամօտ քայլը յաջորդ շաբաթ Նիու Եորք United Nations-ի ժամանակ, միաժամանակ մեծ հաւաքոյթ պիտի ըլլայ Քլինթոնի հիմնադրամի կազմակերպութիւնով, որու մէջ մենք իրենց հետ partnership ունենք, Օրորան, եւ այդ իրենց մեծ բեմին վրայ աշխարհի առաջ պիտի ներկայացնենք երեք finalist-ները, թեկնածուները, որմէ յետոյ յաջորդ մայիսին, 24-ին, պիտի ներկայացնենք լորեաթը եւ այդ որոշումը տեղի կ'ունենայ մայիսին։ Մանրամասնութիւնները դեռ չենք յայտարարած, բայց կրնամ ըսել, որ ընդհանրապէս, այսինքն, Հիւսիսային Ամերիկայի մէջ տեղի պիտի ունենայ առաջին անգամ ըլլալով։ Պարոն Աֆեան եւ Աննա, ինչպէ՞ս էք։ Շատ լաւ, մերսի, դու ինչպէ՞ս ես, Թամար։ Շատ լաւ։ Ուրեմն, ինչ որ կը հասկնամ, այսի առաջին անգամն է, որ Քանադայի մէջ հանգանակային ձեռնարկ մը տեղի կ'ունենայ Օրորային համար։ Ինչպէ՞ս աս միտքը յղացաք, որ հոս ալ ընէք։ Այո, առաջին անգամն է, որ Քանադայի մէջ աս հանգանակութիւնը կ'ըլլայ։ Գաղափարը հետեւեալն էր, ուրեմն Օրորան, որ 8 տարի արդէն կ'աշխատի համաշխարհային ծաւալի վրայ, ֆինանսաւորուած է անհատներու կողմէ։ Տեսանք, որ որպէսզի աւելի ծանօթանայ ժողովուրդը, աշխարհը ծանօթանայ Օրորային, ամենալաւ ձեւերէն մէկը հանգանակութիւն ընելն է։ Իրականութեան մէջը հանգանակութիւն ընելով կը ծանօթացնես նիւթը եւ մարդիկ կը կապուին գաղափարին։ Ուրեմն ըսինք փորձենք ընել ասիկա։ Մէյ մը պատահեցաւ Քալիֆորնիոյ մէջ ասկէ առաջ։ Ըսինք մենք ձեռք կ'առնենք Մոնրէալի մէջ փորձենք ընել։ Ուրեմն որոշեցինք աս երեկոնը կազմակերպել։ Առաջին անգամ ըլլալով պէտք է ըսել, որ շատ յաջող երեկոյ մըն է, վստահ եմ, Աննա, ասոր մէջը քու touch-դ կայ։ Գիտէք, երբ որ բանի մը, ասանք, սէր ունիք եւ կը հաւատաք նպատակին, ուրեմն ամէն ձեւով կ'աշխատիք ատոր վրան եւ կարծեմ Լեւոնը եւ ես 8 տարի է ի վեր Օրորային աջակցած ենք աս կամ այն ձեւով եւ ժամանակը եկած էր, որ Մոնթրէալի մէջ կամ Քանադայի մէջ ծանօթացնենք, թէ աս հիանալի գաղափարը ինչ է եւ ժողովուրդը գիտնայ, որ հայերը ինչ կարող են ընել։ Ինչպէ՞ս կրցաք հաւաքել հետաքրքրուողները, հոս բերել այսօր։ Նախ եւ առաջ, մեր նպատակը ան էր, որ մեծամասնութիւնով ոչ հայեր ըլլան։ Եւ այդ գաղափարին կրցանք յաջողցնել։ Այսօր 90 հոգի ունինք ներկայ, որոնցմէ 60-ը հայ չեն։ Հայերու մէջն ալ շատերը կան, որ ընդհանրապէս գաղութի մէջ ակտիվ չեն, չեն մասնակցիր, բայց աս ելոյթին անպայման ուզեցին մասնակցիլ։ Կոչ տուինք մեծ ֆոնդասիոններու, ունեցանք բանկա մը, որ մեզի support ըրաւ, CIBC բանկան, մեծ ընկերութիւններ support ըրին մեզի։ Անշուշտ ունենք բազմաթիւ անձնական բարեկամներ, գործի բարեկամներ եւ տարիներու ընթացքին մենք ալ անշուշտ մասնակցած ենք շատ մը տարբեր դրամահաւաքներու, հանգանակութիւններու, ուրեն այդպէս բարեկամներ կը ստեղծես եւ մի քիչ աշխատանքով կարողացանք յաջողցնել։ Եւ պէտք է ըսել, որ տեղն ալ, որ ընտրած էք, շատ գեղեցիկ է։ Մերսի, աս տեղը մեզի բաւական հարազատ է եւ կը յիշեցնէ լաւ յիշատակներ։ Ուրեմն որոշեցինք, որ աստեղ գոնէ մտերմիկ շրջանակի մէջ մեր առաջին քայլերը առնենք եւ գուցե գալ տարի թերեւս աւելի մեծցնենք։ Այո։ Ես կը կարծեմ, որ գալ տարի աւելի մեծ տեղ մը պէտք է ընէք։ Ճիշդ ասած, շատ մարդիկ ուզեցին ներկայ ըլլալ, չկարողացան։ Մենք փորձեցինք կրցածին չափ սեղան դնել, բայց այս տարի բաւականացանք 90 հոգիով։ Կարծեմ շատ պատշաճ գումար մըն ալ կրցանք հաւաքել եւ ամենի կարեւոր իսկապէս կ'ուզեմ կրկնել, որ աս հանգանակութեան պատճառով կարողացանք բազմաթիւ մարդերու, senators, MNAs, city councilors, մեծ ֆոնդասիոններու տնօրէններ, երեք համալսարաններու chancellor-ները ներկայ են հոս՝ McGill, Université de Montréal եւ Concordia։ Այդ բոլորին ներկայացնել ծաւալը Օրորայի աշխատանքին, այդ միլիոնները, որուն կեանքերը օրական կ'ազդուին, կը դպնան Օրորայի հանգանակութիւններով, Օրորայի նուիրատուութիւններով։ Քիչ առաջ լսեցինք Ջամիլա Աֆղանայի խօսքերը, ինչպէս Աֆղանիստանի մէջ 2000-էն աւելի տուներու մէջ գաղտնի դպրոցներ կ'աշխատին, ուր կիներ, աղջիկներ ուսում կ'առնեն, կը ստանան, անշուշտ բոլորովին գաղտնի, ինչպէս հազարաւոր հոգիներ psychosociological օգնութիւն կը ստանան, կիներ, աղջիկներ։ Ուրեմն ատիկա ուզեցինք ներկայացնել եւ ատ կարծեմ յաջողեցանք այսօր։ Շատ շնորհակալ ենք ձեզի եւ նորանոր յաջողութիւններ կը մաղթենք։ Շատ շնորհակալ ենք քեզի ալ, որ ներկայ էք այսօր։ Շնորհակալութիւն։ Մերսի, Թամար։ Պարոն Նուբար, եթէ հետադարձ ակնարկ մը ընենք աս Օրորան սկսելէն ի վեր մինչեւ օրս, ինչպէ՞ս կ'արժեւորես արդիւնքը։ Ինչ որ ձեր միտքը ունէիք իբր նպատակ, կրցա՞ք յաջողցնել եւ աւելին կամ ուրիշ բան մը, ասենք, ուրիշ ուղղութիւն մը առաւ։ Ինչ որ ունէինք ի մեր նպատակը, անշուշտ, յաջողեցանք առաջին քայլերով ստեղծել եւ ներկայ բերել, բայց ատկէ յետոյ շատ մը ուրիշ ուղղութիւններով կրնանք հետապնդել, բայց բուն գաղափարը, սկզբնային գաղափարը այն էր, որ մեզ օգնած են զանազան մարդիկ 100 տարի առաջ, մեր նախորդներուն ազատած են։ Ինչպէ՞ս կրնանք մեր երախտապարտութիւնը յայտնել այդ դէպքին։ Եւ մեզ համար շատ աւելի լաւ է ոչ գտնալ թոռերը այդ մարդոց, որ մեզ օգնած են, եւ իրենց շնորհակալութիւն յայտնել, բայց ներկայ մարդիկ, որը այդ նոյն քայլերը կ'առնեն ուրիշներու օգնելով, իրենց պատուել եւ իրենց օգնել։ Ուրեմն այդ նպատակին հասած ենք։ Անշուշտ Վարդան Գրիգորեանը, որ դժբախտաբար մահացաւ վերջերս, մեծ դեր խաղաց այդ գաղափարախօսութիւնը մէջտեղ բերելու եւ արտայայտելու, իրեն, այսինքն, ազդեցութիւնը աշխարհի մէջ, մանաւանդ մարդասիրական ոլորտի մէջ անհասկանալի մեծ էր, եւ իրեն օգնութիւնով, Ռուբէն Վարդանեանին շատ օգնութիւնով եւ մասնակցութեամբ կրցանք ստեղծել, այսինքն, շատ երիտասարդ ծրագիր է, այսինքն, դեռ նոր 7-8 տարի եղած է, բայց կը յուսամ, որ 20-30 տարի յետոյ, երբ որ ետ նայինք, կը տեսնանք, որ արդէն առաջին արտայայտութիւնները, քայլերը, կազմը մեր գաղափարին արդէն տեղի ունեցած է։ Շատ շնորհակալ ենք, բարի եկած էք։ Մերսի շատ։ I just want to say a couple of words about the Aurora Humanitarian Initiative and express my profound gratitude to its initiators and personally to Nubar Afeyan for helping me and so many Armenians to transform our pain, our sorrow, our tragedy, which we've been carrying for generations, into kindness, into empathy, gratitude, compassion. You know, life presents us with all kinds of challenges, setbacks. However, I think by focusing on what we're grateful for, even in the face of adversity, we can find strength to persevere. And the Aurora Humanitarian Initiative has proven remarkably its ability to change not only individual lives, but the world we live in. And by embracing gratitude and by supporting initiatives like Aurora Humanitarian Initiative, I do believe that we can shape a better world. So thank you very much to the organizers of this very enriching event, to all the volunteers and to every one of you who was here, who heard a lot about my country. And I would like you to join me to say thank you to Nubar and all the initiators of Aurora, and of course, happy 32nd anniversary to my beloved country, the Republic of Armenia. Ասմունքի երեկոյ, նոր տաղանդներ։ Հովանաւորութեամբ Գերաշնորհ Տէր Բաբգէն Արքեպիսկոպոս Չարեանի, առաջնորդ Գանատայի Հայոց Թեմին, կազմակերպութեամբ Ազգային Առաջնորդարանի Հայեցի Դաստիարակութեան Բաժանմունքին եւ Համազգային Գանատայի Շրջանային Վարչութեան։ Ասմունքի գեղարուեստական ղեկավարն է Անահիտ Պալեան։ Տեղի կ'ունենայ Կիրակի 22 հոկտեմբեր, երեկոյեան ժամը 7-ին Սուրբ Յակոբ Ազգային Վարժարանի Պաստրմաճեան սրահէն ներս։ Մուտքը ազատ։ Ձեր տեղը ապահովելու համար հեռաձայնեցէք Շողիկ Քաթարոյանին՝ 514 833 1723 թիւին։ Հայ Օգնութեան Միութեան Լաւալի Շուշի մասնաճիւղը կը կազմակերպէ դասախօսական երեկոյ մը, նիւթ ունենալով «Ազգային ինքնութիւն, բազմերանգ պատկանելիութիւններու աշխարհին մէջ»։ Նիւթը պիտի ներկայացնէ դոկտոր Խաչիկ Մուրադեան, պատմաբան եւ դասախօս Քոլումպիա համալսարանի։ Տեղի կ'ունենայ Կիրակի 5 նոյեմբեր, երեկոյեան ժամը 6-ին, Սուրբ Յակոբ վարժարանի Պաստրմաճեան սրահէն ներս։ Մուտքի գինն է 15 դոլար։ Ապահովեցէք ձեր տոմսերը հեռաձայնելով Ռիթային 514 884 1117 կամ Հիլդային 514 979 2065 թիւին։ Ողջոյն Ջաւախքից, Հայ Հորիզոնի սիրելի ունկնդիր։ Մենք միասին Ախալքալաքում ենք։ Այսօր սեպտեմբերի 9-ն է եւ, ինչպես արդեն ընդունված է, Ախալքալաքի օր տօնակատարությունը նշվում է յուրաքանչյուր տարի սեպտեմբերի սկզբին։ Մեր քաղաքը, Ախալքալաքը, տօնում է իր 959 ամեակը։ Առաջարկում եմ ձեզ հետեւել մեզ եւ միասին ականատես լինենք Ախալքալաքի 2023 օրվա ընթացքում տեղի ունեցող ողջ միջոցառումներին։ Ախալքալաք վրացերենից թարգմանաբար նշանակում է նոր քաղաք։ Ախալքալաք բերդաքաղաքի հիմնադրման ժամանակը համարվում է 11-րդ դարի սկիզբը։ Հայտնի է, որ վրաց Բագրատ երրորդ թագաւորի օրոք 1008-ից 1012 թվականներին կառուցվել են Ախալքալաքի աշտարակներն ու դռները, Իսկ Բագրատ չորրորդի օրոք 1044 թվականից 1047 թվականներին կառուցվել է քաղաքի պարիսպները։ 1637 թվականից արդեն բազմիցս ավերված, բայց կրկին շենացած Ախալքալաքն ընկնում է թուրքական տիրապետության տակ։ Սկսվում է քաղաքի ողջ գավառի քրիստոնյա բնակչության հայերի եւ վրացիների բռնի եւ աննախադեպ դավանափոխությունը։ Այդ ծանր իրավիճակը շարունակվում է մինչեւ 19-րդ դարի սկիզբը, երբ ռուսները Ախալքալաքը գրավելու մի քանի անհաջող փորձ անելուց հետո ի վերջո այն նվաճում են 1828 թվականին։ Ռուս-թուրքական պատերազմի հետեւանքով վերջնականապես ամայացած բերդաքաղաքի նոր բնակիչներն անիմաստ են համարում շենացնել եւ 1831 թվականին նրան կից հարավարեւելյան կողմում հիմնում են կանոնաւոր հատակագծով նոր քաղաք։ Այն, ինչպես եւ սպասելի էր ու բնական, կրում է նախկին ավեր քաղաքի անունը՝ Ախալքալաք։ Այսօր Ախալքալաքի բնակչության ճնշող մեծամասնությունը հայեր են եւ ավանդույթ են դարձրել յուրաքանչյուր տարի աշնան սկզբին մեծ շուքով նշել քաղաքի տօնը։ Տօնի կազմակերպման հիմնական աշխատանքները տարվում են Վրաստանի կառավարության, ինչպես նաեւ Ախալքալաքի քաղաքապետարանի աջակցությամբ։ Կարծում եմ, ես եմ շնորհակալ շատ, որ արժանացել եմ այդ պատվին եւ հրաւիրվել եմ այսօրվա այս տօնակատարությանը մասնակցելու համար։ Իրականում Ախալքալաքը արդեն 959 տարեկան է եւ երեւի թե քչերը գիտեն այդ մասին, որ այս քաղաքը այդչափ տարիք ունի եւ այդքան հին պատմություն եւ իհարկե նաեւ հարստություն ունի։ Իրականում իմ համար Ախալքալաքի հարստությունը կայանում է նրանում, որ այստեղից սերել են մի շարք անվանի եւ աշխարհին մեծ ավանդ բերած մարդիկ, ինչպիսիք են Դերենիկ Դեմիրճյանը, Քաջազնունին, Ռուբեն Տեր-Մինասյանը եւ այլոք։ Եւ այսօր էլ այս քաղաքը շարունակում է մարդկությանը տալ առողջ սերունդ, խելացի եւ իմաստուն զաւակներ, ովքեր իրենց ավանդն են ունենալու հայ եւ վրաց ժողովուրդների բարեկամության խորացման եւ հաստատման գործում, ովքեր իրենց ավանդն են ունենալու Հայաստանի եւ Վրաստանի միջեւ կապերի զարգացման հարցում։ Այն, ինչ իրականում արդեն ախալքալաքցիները անում են, ես մաղթում եմ նրանց առաջին հերթին հաջողություններ, նորանոր վերելքներ, թող Ախալքալաքի ժողովուրդը միշտ ապրի բարգավաճ եւ բարօրություն եմ մաղթում, իսկ ձեռքբերումներ լինեն այնպիսին, որով մենք, հայերս, ամբողջ աշխարհում կարողանանք հպարտանալ Վրաստանի այս հատվածի մեր սիրելի հայրենակիցների հաջողություններով։ Ինչպէս գիտենք, սեպտեմբերի 9-ին անցկացվում էր Ախալքալաքի օր։ Մեր սիրելի քաղաքը դարձել է 959 տարեկան։ Օգտվելով առիթից, ուզում եմ շնորհավորել իմ ախալքալաքցիներին, ներկա բոլոր հյուրերին, մեծարգո հյուրերին, ովքեր ժամանեցին եւ գտնվում են մեր կողքին մեր քաղաքի օրվա կապակցությամբ։ Բայց ինչ արած, ցավոք սրտի, մենք ընդհանուր միջոցառման մեր պայմանավորվածության մեջ մի քիչ փոփոխություն մտցվեց, քանի որ երեկ չէ, առաջ օրը տեղի ունեցած բնական աղետի պատճառով դադարեցվել է ամբողջ Վրաստանում համերգային ծրագրերը։ Ցավում եմ դրա համար, հարազատներին մեր ընդհանուր մունիցիպալիտետի անունից հայտնում ենք մեր ցավակցության խոսքերը, բայց մեր պայմանավորվածությունը կմնա ուժի մեջ, մենք մոտ օրերս, մոտ ապագայում կունենանք համերգային երեկո եւ մեր խոսքը գործ կդարձնենք եւ հաստատ մեր ախալքալաքցիներին կուրախացնենք մեր կազմակերպած այդ միջոցառման շրջանակների ընթացքում։ Այսօր մեզ համար շատ ուրախալի օր է, որովհետև մենք նշում ենք մեր շատ սիրելի քաղաքի, Ախալքալաքի 959-րդ տարին։ Տայ Աստուած, որ այս տարիները հավերժ լինեն, հավերժ շարունակական լինեն, թող Աստուած մեր ժողովրդին օրհնի, իր օրհնություններից անպակաս պահի, որ կարողանանք ապրել մեր քաղաքում, արարել մեր քաղաքում, ստեղծել եւ նորովի գեղեցկացնել մեր քաղաքը։ Շնորհավորում եմ մեր բոլոր ախալքալաքցիներին։ Ախալքալաք ինձ համար սրբությունն է։ Ես կարող էի ավարտելուց հետո կարող էի մնալ Երևանում, կարող էի մնալ, կամ Գյումրիում ես կարող։ Շատ տեղեր կարող էի մնալ, այդ մնացում, բայց իմ սուրբ, իմ սրբություն Ախալքալաքն է։ Ախալքալաքից բացի ուրիշ տեղից չեմ մեկնում։ Դա Ջավախքի ժողովրդի սիրտն է։ Մեր բոլորի սիրտն է դա։ Ջավախքն ուրիշ աշխարհի Ջավախք։ Ախալքալաքը առավել ևս։ Իրա ապուլով, իրա տափշանկայով։ Ամենայն բարին կյանքում ցանկանում եմ, առողջություն ամենակարևոր բոլոր մեր բնակիչներին, Ախալքալաքի, խաղաղություն աշխարհին, թող այսպիսի տոները հաճախակի լինեն, դարերով, դարեր, դարեր անցնեն, որպեսզի Ջավախքի ժողովուրդը խաղաղ, երջանիկ ապրի։ Շնորհավոր Ախալքալաքի տօնը։ Համազգային Քեպէգի Սանահին մասնաճիւղի «Թէյ, սուրճ եւ կարծիքներ» ակումբը կը կազմակերպէ Արամ Խաչատուրեանի նուիրուած յուշ երեկոյ։ Բազմավաստակ արուեստագէտին կեանքին եւ ստեղծագործութեան մասին պիտի դասախօսէ երաժիշտ եւ խմբավար Էլօ Պտղունի Հարպոյան։ Տեղի կ'ունենայ Հինգշաբթի, 26 հոկտեմբեր, Սուրբ Յակոբ Ազգային վարժարանի Պաստրմաճեան սրահին մէջ, երեկոյեան ժամը 7-ին։ Գեղարուեստական յայտագիր։ Հանդիսաւոր նշում «Ապագայ» շաբաթաթերթի 48-րդ տարեդարձին։ Երաժշտական աննախադէպ երեկոյ նուիրուած հանճարեղ երգահան խմբավար Արամ Խաչատուրեանի ծննդեան 120 ամեակին։ Օրհնութեամբ Գանատահայոց առաջնորդ Գերաշնորհ Տէր Աբգար եպիսկոպոս Յովակիմեանի, հովանաւորութեամբ Գանատայի մօտ Հայաստանի Հանրապետութեան արտակարգ եւ լիազօր դեսպան տիկին Անահիտ Յարութիւնեանի, գեղարուեստական ղեկավար Սամուէլ Քէօշկէրեան, մասնակցութեամբ Քուաթոր Ռափսոտի քառեակին եւ սոպրանօ Սաշա Ճիհանեանի։ Տեղի կ'ունենայ շաբաթ 4 նոյեմբեր երեկոյեան ժամը 8-ին Թէքէեան Մշակութային Միութեան Արզումանեան սրահին մէջ։ Մուտքի նուէրն է 50 դոլար։ Ձեր տոմսերը ապահովելու համար հեռաձայնեցէք 514 747 6680 թիւին։